Abi asker diye ben bunlara derim ya. Yürüyüşe duruşuna baksana. Hepsi aslan gibi anasını satayım. Hoş geldiniz komutanım. Eyvallah gençler. Ne yapıyorsunuz? Oturuyoruz öyle. Siz de buyurmaz mısınız? Komutan bekliyor. Bir dahakine inşallah. Almaz mısınız? Mehmetçiğin elinden zehir olsa yeriz. Eyvallah. Komutanım, ben az otursaydım arkadaşlarla. Ayıp olmasın. Bir üstünü değiştirseydin. Çıkarız komutanım ya. İyi, tamam o zaman. Gençler, çay ısmarlayın o zaman içelim. Emredersiniz komutanım. Ne demek? Dur oğlum yapmayın şöyle şeyler milletin içinde. 2 dakika bekler misin? Tamam bekliyorum. Biliyor musun Yavuz abi artık biz de burada kalıyoruz. Ev tutuyoruz. Helal helal. Ne oldu? Boğazımda kaldı komutanım. Merhaba doktor hanım. Bahar biz de burada kalıyoruz artık. Hadi ya. Çok sevindim. Ne güzel bana da konuşacak biri olur. Adam nasıl? Müdahale ettik. Uyutuyoruz şimdi. Akşama kendine gelir. O adama gözümüz gibi bakacağız merak etmeyin. İstihbarat geldi komutanım. Onlar da burada. İyi. Biz bir sizi merak ettik. Şimdi eve bakacağız. Siz de tabura. Sonra oturup konuşalım. Tamam komutanım. Hadi gidelim. Sonra komutanım. Üsteğmenim tam paketi alacak. Komutanım durun dedim. Tuzaklamışlar. Aha. Hemen uzaklaştırdım herkesi. Taktım Orhan Baba'yı kulağıma. Korkmuyor musun komutanım? Ya bomba patlarsa? Bomba bizden korksun aslanım. Biz olmuşuz bomba zaten. Neyse. Çıktık baktık etrafımız sarmışlar. Nerede oluyor komutanım bu? O gizli bilgi aslanım söyleyemem. Neyse. Çıktık baktık etrafımız sarmışlar. En az 50. Ne 50'si? 100 amına koyayım 100. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi. Hadi be. Öyle mi komutanım? yani Fazla tevazu kibirdendir. Müsaade edin ben anlatayım komutanıma. Bomba imha desen komutanımda. Çatışmaya en önde gitmek komutanımda. Uçan kuşu gözünden vurmak komutanımda. En az 100 çatışmaya girmiştir. 97-98 tanesini hatırlamaz. yok canım o kadar da değil yani. Bak. Bir de böyle alçak gönüllü. Bırakın duysunlar komutanım. Analar nasıl yiğitler doğurmuş görsünler, görsünler. Hı? Ben anamı aramayı unuttum. Ellerinden öperim. Ha. Siz ne yapıyorsunuz? Yahu Esma, çocuk aramadı diye bu hale gelinir mi? Yok anam arardı hiç sektirmezdi. Başına bir şey geldi kesin. Bu çocuk Muğla'da turizm jandarma değil mi? Ne gelebilir başına? Olsa olsa en fazla güneş çarpar. Anam yok hep arardı diyorum ben sana ya. Ya kesin bir şey oldu. Aha, oğluşun arıyor. Yok. Sen aç. Açamam ben açsın. Sen aç kurban olurum. Aç bakayım. Alo? Nurhayat teyze. Benim oğlum benim. Annem müsait değil de. Fehra mı? Az ver anamla konuşayım. Dur bir dakika veriyorum. Annem. Annem. Nasılsın? Annem kurban olduğum sen niye beni aramıyorsun anne? İyi misin annem? Ha iyi misin? Anacığım yapma böyle ya.
Adamın üzerinden çıkan kimliği araştırdık. Robert Cooper, Yankilerden. Otogalerisi var, 2 de kızı. Kızlarından bir tanesi üniversitede öğretim görevlisi. O kadar yaşlı durmuyordu ya. 59 yaşında. Ve en büyük haber. Neymiş? Adam 2 sene önce ölmüş. Sahte kimlik. Muhtemelen Çolak ve adamlarını yaratan ekipti. Onlara silah ve mühimmat desteği sağlıyor, patlayıcı yapmayı öğretiyor ve her türlü desteği veriyor. Bunu kimin adına yapıyor? Dostlarımız adına. Bildiklerini öğrenmemiz lazım komutanım. İsterseniz sorgulayalım komutanım. O kısmı geçtik artık. Ama bakacağız bir çaresine. Müsaadenizle ben ayrılıyorum. Ayılmış olabilir. Tamam. Buyurun. Bu bir şey ifade etmedi herhalde. Buyurun. Geçmiş olsun. I have lots of pain. Tamam. Okay. I'm gonna give you some painkiller. Götürebilir miyiz hemen? Henüz değil. Sabah olsun bakarız. Bakın bu adam önemli şeyler biliyor. Tamam anlıyorum ama şu an çıkamaz. Bunlar da temiz kıyafetlerin. Giyersin. Biz kıyafetlerini yıkarız. Sağ olun. Da ben ne zaman çıkacağım? Çıkmak istiyorum. Çolak bilir, biz bilmeyiz. Ya bir de ben acıktım. Sofra hazırlanıyor. Sağ olun. Merhaba, ben Türkiye'den arıyorum. Eylem'in yakın bir gazeteci arkadaşıyım. Beraber Çolak röportajı için çalışıyorduk. Kendisinden 2 gündür haber alamıyorum. Çok merak ettim de. Acaba sizinle irtibat kurdu mu? Kurdu. Ama bu konuda bilgi veremem. Ayrıca sizden hiç bahsetmedi. Öyle mi? Görüntülere beraber ulaşmıştık halbuki. Hangi görüntülerden bahsediyorsun? Şu Türk askerleriyle ilgili olan. Eylem çok büyük bir iş başardı. Ama burada bayağı kızdırdı insanları. İkimizi de tehdit ediyorlar. Eylem başarmadı o işi, biz başardık. Korktu o. Nasıl yani? Haberi biz yayınladık. Öyle mi? Böyle bir fırsatı kaçıramazdık. Neyse. Çok güzel düşünmüşsünüz. Acaba Eylem size tam olarak nerede olduğunu söyledi mi? Neden soruyorsun? Malzemeleri bende çünkü. Röportaja gittiyse eğer... Eylem şu an Çolak'la beraber. Endişe edecek bir şey yok. Tamam o zaman. Bir haber alırsanız bana bu numaradan döner misiniz? Ne olur, çok önemli. Bakarız. Komutanım. Haberi Eylem yapmamış.
Bana ne? Kız Çolak'ın yanında ama. O zaman sana ne? Yani ya bir şey yaparlarsa? İyi de bize ne? Buyurun gazeteci hanım. Afiyet olsun. Burada mı yaşıyorsunuz? Her zaman değil. Benimle konuşurken sesin titriyor. Benden korkuyor musun? Korkmamam mı gerekiyor? Ben de canavar değilim. Hümanist olduğunuzda söylenemez. Beni yargılıyorsun küçük hanım. Beni yargılama. Daha ne yaşadığımı bilmiyorsun. Biliyorum. Karını ve çocuklarını öldürdün mesela. Hoşuma gitti mi sanıyorsun? Sadece anlamak istiyorum. Neden yapıyorsun bunu? İnandığım değerlere hizmet ediyorum diyelim. Başka ne anlattılar? Hiçbir şey. Sen anlat, ben dinleyeyim. Neden bu kadar insan senin peşinde? Çünkü ben onlara bir gelecek vaat ediyorum. Burası bir kamp mı? Ne yapıyorsunuz burada tam olarak? Gerçekten bilmek istiyor musun? Evet. Hele bir ayrandanla iç de göstereyim. Hadi. Can you give me water, please?
Ne oluyor burada? Yangın var, yangın. Duman falan çıkmıyor buradan. Komutanım galiba adam kaçıyor. Yürü yürü. Koşmayın. Herkes sakin olsun. Çıkışlar sol taraftan. Koşmayın. Sakin olun. Hemen hadi. What the fuck are you doing? No fucking way out! Bahar çık dışarı! Nerede lan bu adam? Lan kaçtı mı yoksa? Komutanım da yok ortalarda. Üst kata bakalım gel. Buradan devam edebilirsiniz. Kimsesiz çocukları okutmak mı canilik? Onlar bizim çocuklarımız. Biz o çocuklara burada çok iyi bir eğitim veriyoruz. İngilizce bile öğreniyorlar. Kadınlar, çocuklar el işi bile öğreniyorlar. Çünkü bu savaş bir gün illaki bitecek. Ve savaş bittiğinde onlara birer meslek gerekecek. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Yani bizi burada tutan şey herkesin bildiğinin çok aksine bir şey küçük hanım. Neymiş o? Sevgi. Özgürlük ateşi. Sadakat. Ve inanç. Çok tuhaf. Ben pek öyle duymamıştım. O zaman yarın sizi bizim kamplardan birine götürsünler. Ne olup ne bittiğini siz gidip kendi gözlerinizle görün. Çok isterim. Hay hay. Komutanım sen bu Monika'ya ne yaptın? Ayılmıyor bu. Ben bir şey yapmadım. Bahar'ın mı yaptı? Ne yaptı bilmiyorum. Naldadık kendisini.
Ne yaptın? Koridorda kaçarken gördüm. Aslında sakinleştirecektim ama şırınganın tamamını alınca düştü kaldı. Kaçarken fark ettin onu mu? Evet. Sonra da aldın, kapıyı kilitledin. Evet. Sen gelsene bir benimle. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun Bahar? Ben sana beladan uzak dur dedikçe üstüne üstüne gidiyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapsaydım? Adamın kaçmasına izin mi verseydim? İzin verme ama hayatına tehlikeye sokma. Ya ben senin hayatını kurtardım. Bana böyle mi teşekkür ediyorsun? Ben sana çık dediğimde çıksaydın öyle olmayabilirdi. Ayrıca tamam, kurtardın, rahatladın mı? Ödeştik. Rahatlamadım. Ayrıca beni vuran sendin. Al vur. Kaldır şunu ya, ne yapıyorsun? Al vur, al 2-2 olsun da başını belaya sokma. Rahatla, al. Ya gerçekten sana iyilik yaramıyor ya. Vallahi sokacağım. Ben başımı belaya sokacağım. Nerede bir çatışma var gideceğim ortasına atlayacağım, tamam mı? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun Bahar? Hiçbir şey. Ya sen niye bunu anlamaya çalışmıyorsun ya? Ben sana hiçbir şey ispatlamaya çalışmıyorum. Bunu o kalın kafana sok artık. Şş. Bunlar aşık mı lan birbirine? Saçmalama oğlum, ne aşkı? Ama olacaklar bak, görürsün. De biraz zamanı var. Lan adamın nişanlısı yeni öldü. Ne aşkından bahsediyorsun sen? Ya ben de hemen yarın olacaklar demedim ya. Ama öyle bir enerji sezdim. Müneccim misin sen? Good morning, Vietnam. What's up? Oh, fuck. Ufak mufak. İdare edeceksin dayıoğlu. Emin misin boşanma konusunda? Ne yapayım? Başka çare mi bıraktın? Fatma. Gülüm. Ne desen haklısın. Ben haklı olmak istemiyorum Ali Aydın. Ben seni istiyorum. Yanımda istiyorum. Şimdi bu zalim şerefsizler her gün bir yerde bomba patlatırken... bin türlü düşman işbirliği yapmış. Üstümüze çullanırken ben nasıl bırakıp da geleyim Fatma'm? Söyle bana. Anlat. Allah senden razı olsun. Yemin ediyorum tek bir lafım bile yok. Gurur duyuyorum seninle. Her saniye aklım çıkıyor mu? Eyvallah çıkıyor be Ali Aydar. Kulağım gelecek kötü bir haber de mi? O da eyvallah. Bir kere bile kıkımı çıkardım mı sana? Çıkarmadın. Hep bekledin. Hakkını ödeyemem. Tek laf etmedim Fatma. Yaptığın işe saygı duyuyorum. Ali Haydar gibiler olmasa diyorum içimden. Kim bilir daha ne masum insanlar ölecek diyorum ama. Aması ne Fatma? Aması ne? Ben dayanamıyorum. Ya bir çocuk istedim ya. Bir kere de yanımda ol istedim. Tamam sen gelme kal orada. Ama bırak bari ben gideyim. Ben bakayım başımın çaresine. Hiç değilse sana ayak bağı olma. O nasıl söz Fatma'm? Olur mu öyle şey? Ayak bağı ne demek? Sen benim başımın tacısın. Sen Rabbimden nefsim için dua ettiğim tek varlıksın. Sırf sen o acı telefonu alma diye ben hayatta kaldım, ölmedim.
Aptallık sende. Sen adama yardım ediyorsun, adam tatava yapıyor. Keşke yeseydi kafasına kurşunu. O zaman belki aklı başına gelirdi. Ne var? Tamam, özür dilerim. Endişelendiğim için o kadar çıkıştım herhalde. Niye endişeleniyorsun? Bütün kadınlar senin için korunması, kollanması gereken bir papatya türü mü? Hayır, ondan değil. Bunların hepsi benim yüzümden oluyormuş gibi hissediyorum, o yüzden. Zaten senin yüzünden oluyor. Sağ ol ya, içimi ferahlattın. Rica ederim. Bak, biliyorum iyi bir tanışma olmadı. Ama seni tanıdığım için çok mutluyum. Burada olduğum için de çok mutluyum. Benim için yeniden başlamak gibi bir şeydi. Ya böyle doğum gibi bir şey, sıfırdan. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey anlamadım. Benim lisede de zaten kompozisyonum iyi değildi. Sayısalcıyız biz, fizik, kimya, biyoloji. Benim de tarihim çok iyiydi. Öyle mi? Dandanakan Savaşı? 1040. Civan'ın simgesi ne? HG. Demek anladın ha hastayı. Bizim de kendimize göre bir jargonumuz var. Ne yapalım Fatma? Ne desen haklısın. Başında bir koca istedin. O da yok. Biz niye evlendik ki? Onu da bilmiyorum. Hadi yerin yurdum belli olsa. Desen ki bana Fizan'a gideceğim. Yemin ediyorum bir saniye bile düşünmem gelirim seninle ama yok. Yerin yurdum belli değil. Göçebe gibi yaşıyorsun. Bizim bu devletle, milletle, ülkeyle anlaşmamız böyle Fatma. Amasız, plansız, hesapsız, kitapsız. Görev ne emrederse ben oyum Fatma. Oyum. Sonuç? Dön dolaş yine aynı şey. Gel dinle beni. İkimiz de gidelim yolumuza. Sen sağ, ben selamet. Ne diyeyim ki? Şimdi ben sana gitme kal diye yalvarsam 3 gün sonra bir telefon gelir, ben yine giderim. Kızıyor musun bana? Kızma. Ben sana nasıl kızayım Fatma? Ne desen haklısın. Yerden göğe kadar haklısın be Fatma. Ben seni çok sevdim Ali Ayda. Ölene kadar da seveceğim. Ama olmuyor işte. Ben bir telefon edebilir miyim? Editörümü aramam lazım, merak etmiştir. Bir uydu telefonumuz var.
ama dikkatli konuşman lazım. Ağzından yanlış bir şey çıkmasın. Tamam. Telefonları ver. Dediğim gibi dikkatli ol. Tamam. Rahatça konuşabilirsin. Teşekkürler. Buyur Çolak. Buyurduk da senin şirketi göremedik. Geldiler. Özel kuvvetle çatışmaya girmişler. Ellerinde şu an bir yaralı var. Ne diyorsun? Nerede? Şu an hastanede. Tamam. Emri verin. Bütün hastaneyi uçuralım havaya. İstemez. Sen bizim büyük eylemi ne yaptın? Ondan haber ver. Haber saldım. Yarın bütün bölge komutanlarıyla görüşeceğim. Fikir alışverişinde bulunacağız. Evet. Yarın sabah güneşin doğuşuyla doğu kampına gidecekmişiz. Bilmiyorum ki izin verirler mi fotoğraf çekmeme. Ama Çolak bir röportaj yapmak istiyor benimle. Videolu yani. Tamam. Haberleşiriz. Fırsatım olursa ararım tekrar. Kıyameti kopartacağım, merak etme. Öyle bir saldırı hazırlığındayım ki sonunda iç savaş çıkacak. Bilgilendir beni. Büyük Bey'le konuşayım. Bir şeye ihtiyacın olursa diye. Eyvallah. Rekoru kırdınız komutanım. Annenin gönderdiği kız ne oldu? Daha konuşamadık komutanım. Konuşsana. Konuşuruz komutanım. Kaç dakika oldu? 1,5 dakika olmuş. Gebertin lan adamı. Öldü gitti. Aman be. Var ya şu dikişi 1,5 dakikada dikiş makinesi atamaz ya. Bok atamaz. Yamuk attın zaten. Allah'tan kork be baba hakkı. Takılıyor oğlum ya. Baksana kardeşim, adam dikiş atmamış, imza atmış, imza. Sağ olun komutanım. Tomorrow morning. Yarın sabah. East Camp. Doğu kampı. Deal. Tamam. Thank you so much. Çok teşekkürler. It's good to know. En azından that she's hayatta olduğunu bilmek iyi. Thanks. Teşekkürler. Kim hayattaymış? Eylem. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürüyorlarmış. Erdem Yarbayım'la konuşmamız lazım. Sana ne oğlum o kızdan ya? Ya kıza ajan muamelesi yapıyorlar bizim yüzümüzden. Asacaklar mı yakacaklar mı belli değil. Kurtarmamız lazım kızı. Vericiyi ben koydum üstüne abi. Üstelik haberi o yapmamış. Erdem Yarbay'la konuşalım o konuyu. Hakikaten çıkın derse çıkıp alırız kızı. Eyvallah. Sen buradan otele mi? Evet. Hazırlanıp çıkacağım. Yine mükemmel bir gün. Eylemden haber var mı? Eyvallah kardeş. Sağ ol. Bende yok. Ne oldu? Gelişme mi var? Var. Var da. Ha. Anladım. Benim gitmem gerekiyor. İyi geceler. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlarla konuştum. Bu Yanki buralara sık gelip gidiyormuş meğer. 2 kez de mobeseye takılmış. Hadi ya. Bu şerefsiz burada Mahmut diye biriyle görüşüyor. Kim bu Mahmut, tanıyor muyuz? Tanımaz mıyız komutanım? Bölgede adam kaçırmakta üstüne yok. Şoför müydü neydi o herif ya? Aynen. Dahası da var.
Komutanım bana bölgedeki muhbirlerden haber geldi. Hareketlilik var. Bunlar büyük bir şey planlıyorlar. Benim bu Mahmut'un peşine düşmem lazım. Erdem Yarbay'ımı arayayım, bir durum değerlendirmesi yapalım. Eşyalı tuttuğumuz iyi oldu ama bir gidip birkaç tane daha eşya almamız lazım. O kolay Güler, hallederiz. Aa, Bahar arıyor. Alo, Nazlıcığım nasılsın? İyidir ya. Bizimkilerle işte evde birkaç eksik vardı. Onların listesini çıkarıyoruz. Sen ne yaptın? Mesain bitti mi? Bitti bitti. Ya ben de şey diyecektim. Müsaitsen bizim otelde bir kahve içelim mi? İyi olur aslında. Ben bir bizimkilerle konuşayım. Gelirim bence ya. İyi tamam. Senden haber bekliyorum o zaman. Tamam, öptüm. Evet canım ailem, Nazlı kaçar. Aa, bu saatte nereye? Nesi varmış saatin acaba? Ne yapacaksın? Anneciğim maksimum burada ne yapabilirim zaten? Gidip Bahar'la bir kahve içeceğiz. Söyle Yavuz. Tamam, hemen geliyorum. Babacığım ben de seninle birlikte çıkıyorum. Erdem? Bir şey söylemeyecek misin? Artık burada yaşıyorsunuz. Alışacaksınız. İşte o kadar. Babasının kızı. Sen bulabilecek misin bu Mahmut? Onda sıkıntı yok komutanım. Gelsin bir telefon açar, şıp diye buluruz yerini. Eyvallah. Biz haberleşiriz. Tamam, dikkat edin. Ne oldu? Hareketli bir gece galiba. Oturun. Komutanım, gelişmeler var. Karabatağ'ın aldığı istihbarata göre bunlar çok büyük bir şey planlıyorlar. Nerede? Araştırıyorlar Yasin'le. Bir isme ulaştılar. Mahmut diye biri. O da bizim yaralı ele geçirdiğimiz Yanki ile irtibatlı. Ne biçim değişik ilişkiler bunlar ya. Karabatak adamın peşinde mi? Evet komutanım, bir şey olursa hemen haber edecek. Sizde ne var? Komutanım şu gazeteci kız, Eylem. Fethi terör örgütünün onu öldüreceğini düşünüyor. Niye öldürsünler oğlum? O kız Avrupa Birliği vatandaşı. Ona dokunmazlar. Komutanlarıma da izah ettim. Kızın üstüne vereceği biz yerleştirdik komutanım. Çolak da bunu gördü. Kızı infaz ederlerse şaşırmayın komutanım. Elimizde bir bilgi var mı? Evet. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürecekler kızı. Yolda pusu atabiliriz. Tamam. İkiye ayrılıyorsunuz. Yavuz sen Mahmut'un peşindesin. Siz de o kız iyice başını belaya sokmadan alıp gelin. Emredersiniz komutanım.